Daya. Tata. Lachima kwrwi, kirima kwrwi. Tamo swba bolai lekha sakno phunugwi. Khapani tabuk tei bukhuk song lamsogo jotono no tini ni update hai khe ba tini video hwnkhe khe belai kheno tei hai khe ba chini Tiprajwk bwrwi rok belai kheno tei hai khe ba tongmung sitra wngwi tongkha. Tangwi hinmale Tiprajwk bwrwi Tiprasa chwla onek tei hai khe ba tangwi hinmale chini Tiprasa bosong Tiprajwk bosongo sana thangkhe tangwi hai khe ba gan bo sobdo word hamya bai rwchapjago tei tongmung hamya bo hai khe ba wngo belai kheno tei omo hai manwi hamya drugs abo khe belai kheno tei kubuljak. Obono tei chwng aswk tei kok sana thangliya tangwi hinmale chwng jeta main main simi chwng sai thangsinai tini o video hai khe ba o topic ni tei. O je norok tabuk screen no bwrwi bai chwla photo nugwi tongkha na, je school o hai khe ba je motom rok swlaimani, omo hai tei chwng hai khe ba sana muchungya hwnmano tei ma sanai tangwi hinmale bini buma bupha wngwi tongnai hai khe ba guardian rok omo hai video rok no nugwi da sido saida man maya nijini bwsajwk school thangkhe tamo wngya sikha to da rwriya abo to saimaya tangwi hinmale ang o kok oro kaisa sana muchungo. Nwng jeswk phano wngwi tongdi nini life o tangwi nwng video rok khai omo hai khai ba thik diba omo hai khe chini bosong hai khe ba chini jat no sana thangkha khe tei mansormani bepar tangwi hinmale buini bosongni borok rok tei tamo hinwi uansuknai tei chini dophano hai khe ba chini Tiprasa bosongo tei nasigwi mwnwi lainai thik diba buini dopha wngkha khe medal kotor kotor omo hai podre pod tei engineering doctor mamani naisidi. Yang chini Tiprasa bosong wngkha khe tonglai manjak phu, kharlai phu, drugs bai kubuljak phu, hai phu, podre pod tei hai khe bo sana sa hamliya. Tei o bwrwini hai khe bo bini guardian siyangwi tongphano tei bini nok ganani kaka dara songrok phano nukha khe kisa thangwi bujugwi ridi. Tei norok bo jotoni hai khe ba jani ja bwsa bwrwini tei kaham khe naikolwi tonwi di. Haino ani bwsa porio hwnma bai simi wngya thik ya diba? Hinkhe oboni tei hai khe ba chini khoroksa dadu bura belai kheno tei hai dialogue rwkha. Oboni tei norok tamo sana muchung belai kheno tei mwnwi kothok phani tei obono tei hai khe ba tabuk chini je society o je choli tongmani omono tini bo o dialogue no kaisa mane bo ma saka main kubui kok no bo bo je samani o dadu. Hinkhe bo tamo saka bini khuk twi norok kisa sa khwnai naidi. Jodi se norok ani video no chajak tongkha khe like, share, support khaidi. Hambai norok jotono no next video malai lainai. Lachima kwrwi, kirima kwrwi. Tamo swba bolai lekha sakno phunugwi. Buichumani bisingo besiar. Abo saka chumui se kaisa kaisa khlaio YouTuber ba blogger. Chana kha ba chawi phunukdi. Sakno ba aswk ta boladi. Mwsana kha ba mwsai phunukdi. Yakni yakoldi. Kwchar majaro simi ba aswk ta pakokdi. Bwrwi borok se tong, safety tongnani nango. Bwrwi borok se sakno bolaiwi offer se rwlai sio. Naya jamana a gaya. Je sakno bolaini borok hwnkhe bono sago ruktu twiya. Sajak khe bo chajakya. Nono se hinphuru, tu bolla wala kon hai? Mera marzi hai. Ani life, ani ichha. Ao, a bagwi kaisa kusu nango bwrwi rokni o kwpalo dosa. Kaisa kusu sakno bolaiwi offer phunugo. A bagwini umor kasuya kaisa kusu khitung kwrwi mwsa bai lama choporjago. YouTuber jotono khaina muchungo khaidi, blogger khaina muchungo khaidi, sakno bolai khlaima hwnkhe abo wngo belai over. Tini video jodi chaya sajak hwnkhe ano maaf khaidi, jotono no khunju romwi sajao ang, I am sorry. Jotono Tiprasa hambai, ai vlog tong bai chwng.